Nucella 'nfurnata, spassatiempo, tengo pure lupine salate, salatiel. Uè uè, sta venendo zi Monica 'a chesta parte, io m'aggia fa quattro risate mo. Pace e bene, sorella. Buongiorno, zi Francì. Pace e bene. Pace e bene. In nome del Padre, del Figliolo, dello Spirito Santo. Amen. Faciteme là. Salute, zi Mo. Ma che è? L'avete fatto più tardi stamattina? Sorella, sto facendo poche ricerca straordinaria. Capirai, e pecorelle sono assai nel convento. E se non ci pensi, per la portare poco revera, chi vuole che ci pensa? Ah, giusto. Voi tenete assai pecorelle, vabbè. Voglio. Voi è come se fosse un pecorone là dentro. Sono come chi lo piega le patate. No, voglio dicere, tenete assai responsabilità ancora a voi, va. Voglio dicere, sono assai fratelli in convento. Stiamo fratelli ammappati. Oh, vero? Come chi dei fratelli? Sì, voi siete o capo dei fratelli. O capo dei fratelli. Non ho visto come mi sono sciupato. Poveriello. A poco a poco cammina solamente un mantello per via, cara sorella. Povero zi Francesco. Ma perché poi vi faceste monaca? Siete ancora giovane. Ah, così simpatico. Non è male sta, non male sta sotto la brazzilla, Ok. che si infoca a ieri. Ma friccia che ancora, sangue in te vene, vabbè. E chi li vuoi che a me mi friccia che tutte cose. E si sapesse che sa che frisce per me a stare in convento la mattina a sera, a fa sempre solitaria la mattina a sera. Vabbè, però tenete sempre un mangiare assicurato. Io mangiare che mi dice la sorella, che mi dice lo mangiare la sorella, ci vuole pure un po' che spazio. Mi ha rapito la mano, io non ne avrò anche cicero e semmente. Ah, ma io parli nato spasso, nato spasso e tu mi capisci? Io quando ne sapete ridere. E tu quando ne sai contare? Giovanni. Fammi una cortesia, sorella. Dici? Fammi riposare un po' vicino alla bancarella tua. Sì, mi così mi spuzzuliassero pure un po' che spazio, vabbè. Non ci paro, monacella, non ci pare. Ma malisce una tavola, sa mandà, falla passare San Francisco benedetto. Oh, mamma mia, ma che rezi, Franci, io mi sento una cosa tosta vicino alla coscia, che sarà? Oi, oi, hai detto la scritto, non malisce troppo. Ma chiamasi Franci, voglio sapere, chiama che tenete sotto mantello, facetemi vedere, voglio sapere, chiama ricete che tenete, che tenete. Oh, dico, come te prura la capuzzella. Ma chiama ricete che resta cosa tosta, voglio sapere, Ma che che ne c'è tenere qualcosa tosta, so di taralla. Oh, mamma mia, che re, che sta tutto, solamente due taralle. Sì, ma tu come volevi fare tenere? Ma che sa, cioè, magari un biscotto, che re? Non ho tenuto biscotto, no? Tengo un pavesino, pu. Ma che ora trovo pavesino? Pavesino è una cosa per bambini. Io dico biscotto che lo rosso. Lo sapete che non è che pignola la coppa. No, ma tu quale pignolo vai tu, Anna? Ti voglio bene. Senti, me ne poco, se me ne io ti posso dare solamente la benedizione, se vuoi. E chiamami, benedicitami. Ah, de notte, e passami settimana. Ehi, e che state cantando zappato? Ah, volevo dire, ah, de notte, e passami su cordone. Ya ho tenuto. E non lo vedo, lo tengo a pisa. Chi sono loro? Chi si è cordone vostro? Mamma mia, zi Francesco mio, come ha ridotto male sto cordone vostro? Ma vengono poco sciupati, la verità, muscia muscia, che sto cosa. Hai ragione. Ah. Si è fatto un poco flush, eh? Un flush? Ah, la parola, che flush? E chi sta? L'hai da fare un stano poco, frate mio. È una parola. Io mi faccio fare questo servizio. Gesù, ho portato alla lavanderia. Lavo serena, poi ci mettono un po' che posso, ma che le sono toste. E si mette i soldi per la lavanderia? Io vivo di cerca, tu lo sai. Ah, beh, che posso fare? Fammelo tu sto piacere. Io? Ah, che tengo la lavanderia? Un pizzerino cofinato tu quando fai un bucato. Ah, non ci paro, monaciello, io se ne va piano piano. Eh, beh, che già fa? Voi mi siete simpatico, sapete? Vabbè, portatemi le rimane e io lo faccio. Ma qua rimane? Come li fa mamma? Mamma, e la roba, il cofinatura. Oh, pietrina a scafaria, levici lupina e pizzellarinda. Ah, io sapone, chi m'ho dato? E toscerino poco su piaccia piezza in mano. Ah, Simo, Simo, tu sei proprio un birbandiello, tu sei un diavolo. E tu sei un angelo. Tu sei l'inferno. E tu sei un paradiso. Oh, si Franci, si Franci, mi sento tutto sangue a parte a capo. Oh, io mi sento tutto il salano. Oh, vero? Non capisco niente più. Si Franci. Mi sento una prurita per tutte le carni. Oh, prurita, ah, si Franci, chi l'ha prurita è marzo. E chi lo sarà? Prurita è marzo. Ah, io che mi ha saputo fare sto monaciello? Che mi ha combinato che sta a mandare? Che calore pe carne mi sento, che prurito mi sento in tuo cuore. Siente a me che ste fuoco d'amore, perché lo stesso mo sento pure io. E perché non facciamo qualcosa per stutare questa fiamma che brucia? Non fa niente si pure te coce, sono contenta Francisa perché o monacella è sentimento, o monacella è una santità. T'accarezza con mio viento, con sapore e santità. Quando te fanno carezza, sa che la gatta fa. Mette in mano in coppe e zitte, Allora vai. senza farti rifiatare. Come bella fa amore contigo, ha stregnuto con te in cuore. Si sbarcata che mi sa sto vico, ma chi santo t'ha fatto sbarcare? T'aggia centenare vasilla, t'aggia fa un montone carezze. Ma io mi sento una mezza schifezza e non tengo più la forza di parlare. Mi è venuto scioglimento a che sto vicino a te. Ma te passa certamente, si t'accucchia con me. Se mi piglio quarto e una, faccio cosa stravedere. E che fai? Faccio 30 e una 31 e mi menga in a te. Questo vaso cammerata, m'è drogata, m'è drogata. In ascella m'è cogliuta e m'è fatta schiavedere. Tu mi vuoi, tu mi giri, come più ti fa piacere. Fossi una carabiniera e mo sono schiave. Oh, veramente si schiave me. Allora mi fai tutto quello che dico io. Oramai mi hai perduto. E levati la vesticciola. La vesticciola, gnernò, gnernò. No, no, e levati la vesticciola. La vesticciola, gnernò, gnernò. Ah, se non te vuole va, ma che nervi mi fai guardare. Se non te vuole va, ma che nervi mi fai guardare. No. E vabbè, non ti arrabbiare, calmati. Levati la vesticciola. Calmati. Te la levai, E calma. Ah, così mi dai soggezione. Yam, levatella. E te che te me l'hai celuata, ma sei contento, fa quello che vuoi. E te che te me l'hai celuata, ma sei contento, fa quello che vuoi. Si è benedetta mamma ta quando si fidanzò. Si è smaledetta padre quando si fidanzò. No, Franci, come si bollilla così, oi? Oi, come si bollilla? Franci, Franci, non ci vede nessuno. Franci, guardami. Franci! E levati il casonciello! Ma succede gnernò, gnernò. No, no, e levati il casonciello! Ma succede gnernò, gnernò. Ah, se non ti vuole va, oh manicomio mi faccio portare! Se non ti vuole va, oh manicomio mi faccio portare! No, no. No, Franci, te ne vuoi casonciello? No, cazzone no. No, cazzone sì! Oh, cazzone no. No, cazzone sì! No. E perché no? Non mi posso levare. E perché? Non mi ricordo se mai ci pisiamo tanto. Meglio, meglio così, Franci, meglio, voglio vedere qui delle due. Andiamo, Franci, fammi stare per tuo casonciello, fammi presto, fammi contenta. Ma guarda come sei zizzosa. Andiamo, me. Ma basta, mi sono grisato, ma vieni con me, vieni mamma. No, no, no. E basta, mi sono grisato, No. ma vieni con me, ma vieni mamma. Ah, si è benedetta mamma quando ti sgravitò. Si è maledetta padre quando si coricò. Vieni con me, che santo, guarda, vieni con me. Vieni con me. Ha fatto Ah, occhio, fate ma- merda. Vieni. Oh, diavolo.